إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. Дуьххьара хутӀба дечу хенахь вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дешнаш олуш хилла. Аьлчи вай ала дезаш ду уьш. Иза ша болу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бина болу неӀ бу иза. И хӀун неӀ бу аьлча, хьо бусалба хиллачул тӀаьхьа Дала хьо нахана юкъахь харжа а хоржий, эзаршкахь, эзаршкахь нах бу кху дуьнен чохь бехаш, Ӏаш. Дала царна юкъара хьо харжа а хоржий, хьо а бусалба хир ву олу. И хӀун ду аьлча, цхьаъ цуьнан хьо декъалвар ду, шолгӀаниг хьоьга аманат далар ду. Вай хьалха дийцина. Нагахь санна Дала хьо бусалба ву аьлла хьо хаьржинехь, хьо декъалвар хила Ӏаш дац иза. И хӀун ду аьлча, хьоьга хьалуш серло ю, хӀара серло хьа а эций дӀагӀо, нисдогу. Хьо иштта дӀавахчахьана, хьо кхача везачи, декъал хуьлучи дӀакхочур ву хьо бохург ду иза. Хьайна а и серло охьа а кхуссур ю ахьа, хьайна а и серло хьа а эцна дӀа а гӀур ву хьо. И хьан хьайн лаамехь хуьлуьйтуш ду Дала. Амма Дала хьо харжа а хаьржина хьоьга серло хьалуш ю. И серло, «وأنزلنا نورا», боху Дала, ша серло йоссийра, аьлчи Къуръан доссийра. Цо хӀун гойту аьлча, хьоьга хьаелли и серло, аьлчи хьоьга хьаделли аманат. Хьайна а и кхочушде, хьайна ца лахь ма де кхочуш. ХӀунда аьлча тӀехӀуттур долуш, догӀур долуш хӀуманаш ду. Дала боху сурат Анъам чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكل نبأ مستقر. فسوف تعلمون». ХӀора хир ду аьлла долу хӀуманна шен хан, меттиг ю шуна. Кеста шуна хуур ду шуна, боху Дала. Аьлчи: «كل نفس ذائقة الموت», боху Дала. ХӀора са ду валар Ӏовшур долуш. «لكل نبأ مستقر». ХӀора хир ду аьлла долу хӀуманна шен хан ю. Аьлчи, Дала хӀора са лийр ду боху, тӀаккха хӀора синна меттиг бу, хан ю билгалъяьккхина. Эццахь хьо лийр ву, эцу хенахь хьо лийр ву аьлла. «فسوف تعلمون», шуна кестте хуур ду. Аьлчи хӀоран хуур ду шуна, хьо лечу хенахь хьо маца ле. «ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون لكل نبأ مستقر». Юха цу Исрафил малико, Ӏалайхиссалам, шок тухур ю, я мох тухур бу цу маьӀначухула, тӀаккха Ӏалам тӀехь мел долу хӀума лийр ду. Юха шок тухур ю цо, тӀаккха ша чохь мел са мел хилла долу хӀума хьалагӀоттур ю. Адам, джин, «لكل نبأ مستقر». ХӀора хир ду аьлла долу хӀуманна шен хан ю, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, хьайн лаахь кечам бе цу хӀуманна, хьайн лаахь кечам бан бе. Амма и хӀума хир долуш ду хьуна. Цуьнах вала меттиг бац хьуна. Хаа а хоуьйту хьуна, Дала иштта ца хаийтича волуш валахь. «وهو يسأل ولا يسأل». Ша хотту цо барт, амма шега цхьаммо барт ца хотту. Амма хӀетте а боху Дала: «عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Аьтту агӀор, аьрру агӀор, охьахиъна Ӏаш, аьлчи дӀахӀоьттина лаьтташ, шиъ малик ду, ахь цхьаллиг цхьа дош ма ца олу, цаьршимма и дӀаяздина бен. ТӀе а ца туху, тӀера дӀа а ца доккху. И стенна хоуьйтуш ду аьлча Дала: «لكل نبأ مستقر». ХӀора ша хир ду аьлла долу хӀуманна цуьнан шен хан ю. И хан тӀекхаьчча, ахь аьлла долу дош, баьккхина ког, кховдийна куьг, ша долчу хӀуманах ша хьоьга жоп доьхур ду, и меттиг, и хан йогӀур йолуш ю цунна кечам белахь. «سوف تعلمون», шуна хуур ду шуна. Шаьш до аьлла долу дош дика хиллехь, диканца бекхам беш, вон хиллехь, Ӏазабан бекхам беш, и кест шуна хуур долуш ду, боху Дала. АллахӀна-м хан-м яц, хан Дала вайна хоттош ю. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала Ша мел хир ду аьлла долу хӀуманна, Дала Ша мел хир ду аьлла долу хӀуманна йиллина хан ю, йиллина меттиг ю, цу хӀуманна кечам бе аш, боху Дала. «ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض». Шайара хӀума лийр ю, боху Дала. Ас бохуш лелларг, вехаш хилларг, гӀийла хилларг, къе хилларг. «ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها». Юха и ша долу адам схьагулдича, цу латтана тӀехь Делан нурца и латта къегар ду, боху Дала. ХӀунда? «إذا الشمس كورت». Малх схьалаьцна бу дӀабихкина. Шен тӀера цхьаллиг цхьа нур схьакхеташ доцуш, серло кхеташ йоцуш. Таханлерчу дийнахь малх вайна гуш бу. Амма и малх а лоцу таханлерчу дийнахь. Дала Шена луъучу хенахь малх лаца а лоцийти, бода боуьйту вайна. Амма «إذا الشمس كورت», йогӀур ю хан, Дала и малх дӀабоьхкуш, кхин цкъа а схьабоьхкур боцуш. Юха и малх, и бутт шен эджоьшахь чу кхуссур болуш. Хаийтархьама, цаьршинна Ӏибадат дина болу нах шаьш эрна дина хилли Ӏибадат. Ӏазаб цаьршинна луш хир дац, хӀунда аьлча и шиъ чохь са долуш хӀума яц. Амма цаьршинна Ӏибадат деш хилла болу нахана хаийтуш, шаьш лелийнарг эрна хилли. Цундела цо хӀун боху? «وأشرقت الأرض بنور ربها وجيء بالنبيين والشهداء». Юха хьавалор ву хӀора пайхамар а шен умматаца, тешалш. ХӀора пайхамар хьавалор волуш ву шен умматаца. Барт хатта. Барт хатта, ахь дӀакхачийрий аьлла. ТӀаккха элчане а, кхечу болу пайхамаршка а барт хоттург хилча, шайга делла долу аманат аша дӀакхачийрий аьлла, цо хӀун гойту хьуна аьлча, вайга иштта Дала барт хоттург хилар, Дала вайга делла долу аманат. Хьоьга мел делла долу аманат, Дала хьоьга массарах жоп хоттур долуш ду, царах цхьаллиг цхьаъ буху ца дуьтуш. «ولتسألن يومئذ عن النعيم». Шоьгара хӀора ниӀматах барт хоттур болуш бу. И хӀора хьоьга делла долу ниӀмат иза аманат ду. Могушалла, хан, даьхни, Ӏилма, ша долу аманат ду иза. Цундела «لكل نبأ مستقر», хӀора ша хир ду аьлла долу хӀуманна шен хан ю бохург, и хьайн аманаташ ларделахь, ахь уьш лардахь, хьо декъала хир ву хьуна, ца лардахь, дакъаза вер ву хьуна. Дала кхечанхьа ма бахийта сурат Наба чохь. «عم يتساءلون». Стенах хоьттуш бу уьш? «عن النبإ العظيم». Хир долу доккхачу хӀуманах хоьттуш бу уьш, боху Дала. Хила долу доккха хӀума, эхарт дийнах хоьттуш бу уьш. Хир дуй, хир даций, бакъ дуй, харц дуй. Шеко ю церан цигахь. «الذي هم فيه مختلفون», бекъабелла бу уьш шена чохь. ТӀаккха Дала хӀун боху? «كلا سيعلمون». Шайна ахь декъало, теша а теша, теша а ма теша. ТӀе а лаца, тӀе а ма лаца. Ийман дилла я керстанал де, керста хуур ду шуна. «ولا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا». Хьо сих ма ло хьо царна, ша царна дагардеш ву хьуна ша дерриге. Ша царна дагардеш дерг хӀун ду цигахь? «لكل نبإ مستقر». ХӀора хир ду аьлла долу хӀуманна и хилла хан тӀекхачале дагардеш ву ша царна. Цундела и хан тӀе «سوف تعلمون» боху Дала. Керста хуур ду шуна. Эцу тӀехь суьрташ вац АллахӀ, юха а боху цо. «ثم كلا سوف تعلمون». Юха а хуур ма ду шуна. Шуна хиъначул тӀаьхьа хуур ма ду шуна, чӀагӀдеш боху Дала. ЧӀагӀдеш боху Дала. Кечам бе цу денна, хьега къа шен динехь. Даьхница, Ӏилманца, дегӀаца, джихадаца, хьайн ницкъ ма бу, массо а агӀор, массо а кепара. ХӀунда аьлча эхарт де и хӀун ду аьлча, дохковаха бен болу де ду иза. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Цу эхарт дийнахьа хир бу сатуьйсуш керста нах шаьш олуш: «لو كنا مسلمين», хила делира шаьш ислам динехь, бусалба. «ذرهم يأكلوا ويتمتعوا». Ӏадбита ахь уьш, боху Дала. Даа а дууш, мала а молуш, садоӀуьйтуш, самукъадолуьйтуш. Кест хуур ду хьуна царна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀора чуьрканна а Дала хадийна хан ю. Чуьрк, Дала цунна хадийна хан ю. ХӀокху хенахь ехар ю, хӀокху хенахь лийр ю хьо аьлла. И шен хан тӀе кхаччалц и ехар йолуш ю. Шен ризкъ ду цуьнан. Шен мала дезахь, шен мала деза, я Дала яздинчун цӀий мер ду цо. Яздина дацахь, мер дац цо иза. Цул жима а, цул йоккха а йолу массо а хӀуманна Дала шен хӀоттийна хан ю. Атталла гӀа Дала дӀаяздина ду цуьнан хьал. Маца тӀедер ду, маца охьадужур ду, маца дакъалур ду. Мел чӀогӀа яздина ду хьайна хиъча, муьлхачу гӀа тӀе и дужур ду, муьлхачу хенахь и дужур ду, маца и дахкадала доваллур ду, муьлха гӀа цунна тӀе а дужур ду. АллахӀан и массо а Ӏилма дӀаяздина ду. ДӀаяздина ду цунна иза, шена диц ца далийтархьама дац, и кхачам бацар АллахӀаца дац. ДӀаяздина ду цунна иза, шен сийлалле, шен воккхалле, шена дуйх, шена хуу дела. Шена хуу дела дӀаяздина ду цо иза. Цо хӀун гойту аьлча, цо и дӀаяздина хилар, хиндерг АллахӀана хууш хилар. Цунна бен хууш и ца хилар. Цхьаволчунна и жима хӀума хетар ду, амма и жима хӀума дац. ХӀунда аьлча и хиндолу хӀума хир ду хаа, иза АллахӀана бен ницкъ бац. Цундела АллахӀ Дала хир ду аьлла долу массо а хӀума иза хир долуш ду шуна. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Ӏадбита ахь, боху Дала, лаьцнарш шайн дин ловзар а, самукъа а дина Ӏаш берш. Шайн дин бала а боцуш, дин дӀа а тесина, цуьнан ойла а ца еш, и дӀахӀотто гӀерташ къа а ца хьоьгуш, цуьнан нах белабелчи, и муха лелчи, цуьнан бала а боцуш Ӏаш болу нах Ӏадбита ахь уьш. Таханлерчу дийнахь бусалба нах мел гӀийр бу хьуна аьлча, хьарам долу хӀуманаш, хӀара иштта меги, вуьшта меги, тӀаккха кхидӀа хӀума ца хилча, хӀара дай, и ца хилча, важа дай бохуша, ша тӀе мел хӀуттуш долу хьал, икрахӀи дерзийна, кхидӀа хӀума ма даций бохуш тӀебевлла бу бусалба нах ша берриге. Хьан тӀехӀоьттина долу хьал икрахӀ олуш, дӀа тӀехӀоьттина долу хьал икрахӀ олуш. Эцу кепара Ӏелам нах бу шаьш ша берриге бохург санна, цу икрахӀи чу боьжна. ТӀаккха дан хӀума дац, цундела хӀара мегар ду, тӀаккха дан хӀума дац, цундела важа мегар ду бохуш. Амма кӀезиг бу царна юкъахь олуш, дан хӀума дацахь, и дан хӀума хилийта кхин хӀума де олуш берш кӀезиг бу. Дан хӀума дац бохуш Ӏаш 10 ву, дан хӀума дац бохуш Ӏаш 100 ву, дан хӀума дац бохуш Ӏаш 1000 ву, дан хӀума дац бохуш Ӏаш 10 000 ву. Шу оццул дукха ду шу дан хӀума дац. ХӀунда дац шу дан хӀума? Шу хӀумма дан гӀерташ доцу дела. Шу ша верриге, ша шена, и хӀара дан хӀума ца хилча, со Ӏад Ӏарна бакъо лоьхуш волу дела. ХӀора бусалба стаг таханлерчу дийнахь, шена ша Ӏад Ӏа йиш йолуш, Ӏад Ӏа пурба долуш, Ӏад Ӏа бакъо йолуш, и лоьхуш ву ша верриге бохург санна. Цхьа кӀеззиг бу цу динна гӀо дан гӀерташ лелаш берш. Амма хӀора бусалба шена ша кӀелхьарвала бахьанаш а ца лоьхуш, шена ша динна муха гӀо дийр дара те бохуш неӀ лехьара, эцуьнан важа хаттарш дала дезар дацара. Суна тӀехӀоьттина хӀара хьал ду, ас и дан мегий, со дога ваха мегий, хӀара ас хьаэца мегий, бохуша, маьӀ-маьӀне керстанийн пачхьалкхаш дӀаса а бахана, иштта Ӏаш хир бацара и бусалба нах, нагахь санна цара хӀорамма неӀ лехахьара, шайна бахьанаш лоьхуш санна, цу динна гӀо дан. ТӀаккха цу дина гӀо дийр дара царна. ХӀунда аьлча Дала ма боху: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Бохург хӀун ду? Бахьанаш ма леха шен динна дӀататта. Бахьанаш леха, некъаш леха шен дин дӀахӀотто. ТӀаккха ша шуна гӀо дийр ду шуна. «ويثبت أقدامكم». Шун когаш чӀагӀбийр бу шуна. И бохург хӀун ду? ТӀаккха хьо шен динехь ваха ма-веззара вехар ву. Хьан сий хир ду. Хьоьца ларам хир бу. Хьуна догӀуш долу хьан хьакъ схьадогӀур ду. Ахьа и схьаоьцур ду. И важа хеттарш дарий хьан? Со хӀокху пачхьалкхехь вай, догӀу пачхьалкхехь вай, тӀаккха суна хӀара мегий, сан дан хӀума даций бохуш долу и хаттарш дуй хьан? Уьш хьан дӀадевр ду. Дала хьуна гӀо ди. Дала хьо кӀелхьарваьккхи. Дала хьуна латта дели. Амма таханлерчу дийнахь болу нах муха бу? «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا». Эццу бохуш бу дукхаберш. Лааман тӀаьхьахӀиттина, дахаран тӀаьхьахӀиттина, доьзалан безам кхетта, бахамах, дахарах безам кхетта, кӀеззиг бен бац цу дин сагатлуш берш. И дин сагатлуш берш керста нах дӀакхолла, керста нах охьаота, керста нах бойу, бусалба нах шаьш а церан кхий тӀе бехбо, цара иштта динехьара, вуьшта динехьара бохуш. Амма царна зен деш болу керста нах уьш бийца а ца буьйцу. Тхо меттахь дахар дохийний, тхан догахь дахар дохийний. Шу дахар дохош берш бусалба нах бац. Цара шайга далуш дерг деш ду. Шу дахар дохош берш даиманна керста нах бу. Даиман бехке уьш бе. Хьо махках ваьккхиний, керста стаг бехке ве. Хьан хьакъ хьадаьккхиний, керста стаг бехке ве. Хьан пачхьалкх йоьхний, керста стаг бехке ве. Хьан кхел дӀаяьккхиний, керста стаг бехке ве. Ма ве бусалба стаг бехке. Хьайга далахь цунна гӀо де, цхьа а хӀума дан ца лахь я ца вахьахь. ДоӀа дай мона Ӏан цӀе. ДоӀа де, ма ле цунна. Хьо иштта мел ву, кхин чӀогӀа сийсаз хир ву тӀаккха. Цу хӀумаш хӀун гойту хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь баккъал Ӏелам нах нана баккхий охьахевшина, цара дуьйцуш дерг, ша волу бусалба стаг кху дуьнен тӀехь мел верг, икрахе а воьжна, цу тӀехь дӀадирзина ду ша дерг. Хьо икрахе а ву, цундела хьуна и мегаш ду хьуна. Хьо икрахе а ву, тӀаккха и мегар ду хьуна. Вуьшта мегаш бац, амма хьан хьолехь мегар ду хьуна иза. Амма цара алахьара, хьажал, накъост, ахьа, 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 шу эзаршкахь ду, маьӀ-маьӀна дӀаса а кхиссина. Аша шайн бусалба дин чӀагӀде, ларде, дӀахӀоттаде, къахьега. И леладе, и ду шуна. Олуш балахьара, тӀаккха и кхечу кепара хир дара. ТӀаккха и бусалба нах шайгахь Ӏилма ца хиларх терра, цара цхьаберш царна кхечарна тӀаьхьахуьйту, цхьаберш вукхарна тӀаьхьахуьйту, эцу Ӏеламчу нахана тӀаккха боькъуш хуьлу уьш. Вай ала гӀерташ дерг хӀун ду? Вай Ӏеламчу нахана ле гӀерташ дац. Вай ала гӀерташ дерг хӀун ду? Бусалба нах шайна бахьана ца лоьхуш, хӀара хӀума дан я хӀара хӀума ца дан. Бахьана ца лоьхуш, хӀорамма бусалбан тӀехь ду ша къахьегар, гӀо дар, бусалба дин дӀахӀотто. «كل نفس بما كسبت رهينة», боху Дала. ХӀора са ду закъалтан ша дина долчу хӀуманна. Аьлчи, хӀора ахь йина йолу Ӏамал хьоьх йихкина ю, хьоьх веза ю, хьоьх цхьаллиг цхьа метте дӀаер йолуш яц. Аьтту агӀор шайна жайна схьаделла боцурш. Аьтту агӀор шайна жайна схьаделла боцурш. Уьш муьлш бу? Уьш АллахӀан хьакъ дӀаделларш бу, динан хьакъ дӀаделларш бу, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ тӀехь чекхбевлларш бу. Дала муха боху: «وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت». Дагадахийтахь хӀора адамна ша дакъаза ца далар, ша йина йолу Ӏамалца. Дакъаза ма дала алий, хӀоранна дагадахийтахь, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша йина йолу Ӏамалца дакъаза ма дала алий. Аьлчи, хӀора хьожийла шух, ша еш йолу Ӏамал хӀун ю? Дакъаза волуш верг ю, я декъала хуьлуш верг ю? Хьажа а хьажий, хьайна и валар тӀедалале, декъала хуьлуш ерг е дӀаала цуьнга, боху Дала. Декъала хуьлуш ерг е дӀаала. Вайна ма-хаъара, жима хилча ца леш, вехаш хилча ца леш, могуш хилча ца леш ма дац. Цундела и аьтту агӀор жайна схьаделларш шайна, уьш ша сийлахь а болуш, эхарт дийнахь, говрашкахь, барт ца хоттуш, ялсамани чу гӀур болуш бу. Уьш атталла гӀаш бохуьйтур болуш бац. Говрашкахь, церан сий деш, барт ца хоттуш, говрашкахь. Оццул чӀогӀа дуьйцу цу аятан тафсирехь иза. Говрашкахь, церан сий деш, гӀаш бохуьйтур бац хӀорш ялсамани чу, хӀорш говрашкахь бохуьйтур бу. Цундела цо хӀун гойту? Амма уьш муьлш бу? Дин къахьегнарш бу. Хуьлийла яц бусалба стаг, дин са ца гатлуш воцуш, дин къахьоьгуш воцуш, цхьа а шеко йоцуша, хӀорамма шега хаттар дала деза, Дала ша лун долу. Дала шега лун долуш цхьа хаттар ду, цхьа а шеко йоцуш. Ахьа хӀун дира шен дин дӀахӀотто гӀерташ, хӀун къахьийгира? АллахӀ ва ма вайца, вайна ма-хаъара, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш. «ولو شاء لهداكم أجمعين». Шена лиъча, ша шу ша верриге а нисвийр вара, боху Дала. Ийман чу валор вара. Цхьа а цхьаъ шух кеста хуьлуьйтур вацара, боху Дала. Амма хӀетте а: «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون». Делахь хӀетте а ша шух цхьаберш кхечарна зуьйш мостагӀий хилийтина, боху Дала. Шу деккъа, боху Дала, ша. Ша шу кхоьллина, «فمنكم كافر ومنكم مؤمن». Ша шу кхоьллина, шух цхьаверг керста ву, цхьаверг бусалба ву, боху Дала. Ша шу кхоьллина. Ша шу зуьйш ду, боху Дала. Дала вайна хьадуьйцуш ду, къайлаха дац иза. Дала вай зер къайлаха дац. Дала вайна хоуьйтуш ду ша вай зуьйш хилар. И цуьнан къайлаха дац, къулах дац. Дала хьадуьйцуш ду дуккха а аяташкахь, ша шу зуьйш ду шуна. Варелаш, гал ма довлалаш, Ӏеха ма лолаш, ша шу зуьйш ду шуна, бохуш Дала хьадуьйцуш ду вайна. Цу тӀехь чекхваьлларг декъала хуьлуш ву шуна, ца ваьлларг дакъаза волуш ву шуна, юха а хаалаш, ша шу зуьйш ду шуна. И Дала лун долу хаттар ду тӀаккха эхарт дийнахь. Ахьа, хьенехо кӀант минехь, хӀун дира ахьа шен динна аьлла? Ӏамийрий ахь, дӀадийцирий ахь? ДӀахӀоттош къахьийгирий ахь? Мицахь шелвелира хьо, хьагвелира хьо, мацвелира хьо, маца де текхира ахь гӀаролехь? Мичахь кхерам тесира хьуна? Масала, эхарт дийнахь нах хир бу, цхьаллиг цхьа кхерам хир боцуш шайна. Цхьа а бала боцуш. Цхьаллиг цхьа кхерам боцуш, цхьа а бала боцуш. Самукъа а долуш. ХӀинца ялсамане бахана а бац уьш. Уьш хӀун нах хир бу аьлча? Цаьрга эр ду боху. Уьш ша шен некъа тӀехь къахьегнарш бу. Некъа тӀехь къахьоьгучу хенахь царна кхерам хилира. Уьш лазийра. ХӀунда аьлча Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг, Дала чу биллина бу и кхерам, и кхеравалар, вала ца лаар. И Дала чу диллина ду, цуьнах дан хӀума а дац. Майралла йоху, кхерам боху. Коьртаниг а сацар, кхеравелча дӀа ца вадар. Цундела Дала боху, и нах яра хан дуьнен чохь, царна кхерам болуш, валан кхоьруш хилар иза, лазван кхоьруш хилар иза, каравахана кхоьруш хилар иза, доцца аьлча, шена цхьа зе хиларна кхоьруш хилар иза, ТӀаме араваларх стаг-м дийна цӀа вала лууш хила йиш йолуш ма вайца. И цига вахча леррина дӀакхелха велла, цига дӀавоьллина хила веза аьлла ма дац. И дийна цӀа ван йиш йолуш ву, 20 шарахь Ӏийнехь цу тӀамехь, 50 шарахь Ӏийнехь, цунна кхерам хилира дуьнен чохь. Шозза кхерам ша ца хуьлуьйту, боху Дала. Цундела ду иза. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Баккъалла бакъ ма ду и, боху Дала. Шен гергара нах бан ма бу, шайна кхерам хир боцуш, я шаьш холча а хӀуьттур боцуш. Кхерам хир боцуш, я холча а хӀуьттур боцуш, шен гергара нах бу, боху Дала. Муьлш бу уьш? الذين آمنوا وكانوا يتقون. Дилла ма-дезара ийман диллина, юха со бусалба ву аьлла, тӀекӀел ца волуш, وكانوا يتقون, юха Делах кхера ма-беззара кхерарш. Делах кхера ма-беззара кхерарш аьлча, Ӏамалш йина цара. И Ӏамал чу догӀуш ду уггар хьалха дин лардар, Ӏалашдар. وأنذر عشيرتك الأقربين. Хьайн доьзал тӀера дӀаволавелла. Да, нана, йиша, ваша, кӀант, йоӀ, хӀусамнана. Царна Дела вовзуьйтахь. Дела воьзуьйтахь. Далла Ӏибадат дайтархьама. ХӀунда аьлча Дала ма боху: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Хаийла хьуна, баккъалла а, цхьа а шеко йоцуш хьайн даг чохь, доггах АллахӀ бен кхин Дела воций, шена Ӏибадат дан, шена муьтӀахь хила. Юха хьайна хиъначул тӀаьхьа واستغفر لذنبك, аьлча Ӏибадат дойла хьайн Далла. Дан ма-деззара. Эцу ийманах доьзна ду и Ӏибадат. И дуьззина ийман дуьзуш дац, и ийман душ дац, кхочуш хуьлуш дац, цуьнан цхьа а мах ца хуьлу, нагахь санна вацахь и стаг Ӏамал еш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. Ва ма вац цу синна, цу дегӀанна эхарт дийнахь я гергар а ша кӀелхьарваккха шен Ӏазабах, я шафаӀатхо хир вац цуьнан цхьа а, цуьнан шафаӀат дан. Юха а и кӀелхьарваккха шен Ӏазабах. Цуьнан и кӀелхьарваккха, цуьнан ерг хӀун хир ю тӀаккха? Цуьнан Ӏамал. ХӀунда аьлча вайна массарна а ма хаьара: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Цу дийнахь хӀора адам додур ду шен дех, ша схьаваьлла волу, шен ненах, ша лелийна йолу, шен доьзалх, кӀантах, йоӀах, ша кхиийна долу, шен хӀусамненах, ша дола дан дезаш хилла волу. ХӀунда? ХӀора ву цу дийнахьа шен дегӀан бала болуш. Ша верге а вицвина а, ца вевзаш хилча санна, даг чуьра дӀаваьккхина а, ша кӀелхьарваккха воллуш ву иза. ХӀунда аьлча, عن النبأ العظيم ма боху Дала. Стенах хоьттуш бу уьш? Хин долу доккхачу дийнах. И де дукха доккха ду шуна, боху Дала. Дала эцу эхарт дийнахь хин долу цхьадолу хӀума шен бен ца дуьйцу вайна. Уьш шадерриге дийца дукха аяташ дезар ду. Цундела Дала доцца боху вайна. И де ирча ду шуна, дезий ду шуна, хала ду шуна. Ахь цу дийнахь хир долу коьрта долу цхьадолу хӀумаш дуьйцу Дала. Хьо хьайн дех-ненах гӀо дург хилча, хьайн кӀантах, йоӀах гӀо дург хилча, айхьа дола дан дезаш йолу хьайн хӀусамненах гӀо дург хилча, хьайн йишех, вашех гӀо дург хилча хьо, и кхачаме хила дезаш ду, и мел ирча де и ду тӀаккха. Кхин цхьаллиг цхьа хӀума Дала ца дийцчи, эцу нахах хьо водур валахьа, хьуна кхачаме хила деза, и мел ирча де ду, и мел хала де ду. И дешнаш кхачаме хила дезар. И дешнаш тоьуш хила дезар, и аяташ тоьуш хила дезара, кхин цхьаллиг цхьа аяташ ца диъчи, эхартах лаьцна. ХӀунда аьлча уггар хьан хьоме болу, хьуна дукха безаш болу, хьан гергара нахах хьо водург хилча, кхидӀа хӀун дийца вай? ТӀаккха и де ирча хилар ду иза. Тахана ма ца воду хьо. Тахана гӀо до ахь царна, са а гатло хьан царна. Де-йоӀ даьлчи, ган лаьа хьуна, зӀе а етта ахь, яздо ахь, хьалхавоьтту ахь. Цара хьан хьалхавоьтту, ахь церниг а хоьтту. Вовшийн са гатло шу. Доьзална, дена, нанна, йишина, вешина. Амма цигахь хьайна уьш бевзаш хилар дицдан гӀертар ву хьо. Цо хӀун гойту аьлча, «لكل نبأ مستقر», хӀора ша хир ду аьлла долу хӀуманна шен хан ю шуна, «فسوف تعلمون», шуна и хуур ду шуна кеста, кечам белаш цунна боху Дала. Вай хӀора хӀутӀбехь, хӀора дийнахь, хӀора сахьтехь и дийцча, и бен кхин хӀума а ца дийцча, и кӀордо ма ца дезара вайна, хӀунда аьлча хьоьга бохург хӀун ду, сайга бохург хӀун ду, вайга массаьрга вайга бохург хӀун ду? Хир долуш долу хӀума кхана иза хир долуш ду. И хир долуш долу хӀуманна кечам бен баккха вай. ХӀунда аьлча и де тӀаьххьаллера де ду. Хьо дакъалла волуш, я хьо декъала хуьлуш. Хьо ялсамане гӀур ву аьлла яздеш, я хьо жоьжахате гӀур ву аьлла яздеш. ХӀунда аьлча и де ду иза: «رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت», бохург долу де. Сан Дела, со юханехь дуьйнен чу дӀавахийта, йийр яра ас дика Ӏамал, еза йисина йолу. «فأصدق وأكن من الصالحين», бохуш хир ву кхиниг, сагӀа лур дара аса, дикачу нахах хир вара со, ахь хӀинца юха дуьнен чу вахийтча хьалха ца делла долу. Иштта элчано хӀун боху, صلى الله عليه وسلم: «لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا، ثم أقتل ثم أحيا». Лаа ма лаьара шена, ша дӀакхалха Делан некъа тӀехь, юха денвала, юха а дӀакхалха, юха а денвала, юха а дӀакхалха, юха а денвала. ХӀунда? Цигахь хуьлуш йолу ял, цигахь хуьлуш долу дарж эхарт дийнахь, и юха а, юха а, юха а шена хилийта. Цуьнах кхачо яц цунна, токх ца хуьлу цуьнах, ца тоьу цунна иза. ТӀаккха элча а, صلى الله عليه وسلم, оццул доккха даржехь хир волу, Фирдовс ялсаманехь хир волу, цунна а оццул лууш хилча, бусалбачу нахана цуьнан даржехь шаьш цкъа а хир боцул дела муххале а лаа дезаш ду и цунна лууш дерг. Делан дин тӀехь къахьоьгуш, цу тӀехь чекхбовла лууш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وأقم الصلاة.